Şima xeyr amê temaşeyê ma. Ez û Melek ma şima rê yewna estanik hadre kerd. Verê estanik ma ra persay, şima kura ray, kura en vîdeo ancenê. Ez Gêlic a. Ez Pîronic a. Ma kura dê? Ma ha pîro dew Kuyelî. Ti ma rê kamik estanik vana eyro? Helîç û Belîç. Ma eyro Helîç û Belîç rê meymanî kêdî şimay. Goş ma senê, ma venî Melek ma rê estanik senî wana. Ez şona, xatir bi şima. Yew zemon yew bol esto. Yew biz û yew mişna ca mûnenî. Ca mûnen, biz vuna bê ma xur wita vindî. Ino çî, ino vaş, ina aw ma xur borî vindî. Vun ney, vun ez şono. Mişna aw ra xu vir kena kişta bîne şona. Bol resena, biz tena mûnena. Biz şona yew quli, qul de di bizêkona, yew Elîç panona, yew Belîç panona. Zona yew cinawir esto, zaf pîs o. Ina çina de bi muey mi bi, ehendike pîs o. Hesê tira nîno. Zona ki ya şina bizêkon yay weno. Vuna yew çî biko. Şuna, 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 dişmişena, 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 yew çî yena aqil. Vuna ez yew deyîr bun dergo bizêkonî xwu. Şona tira vuna, vuna Elîça min, Belîça min. Ma şima şona çerena, şit kena çiconê xwu, bîrî bûrî xwu mirdî kî. Ew hînî ay roj şonî, şonî, yew roj yeno, cinawir şon pey dar xwu limneno. Vun ma en înî senê şon maya xwu hete şit wên hema yona şon qule. Şon pey dar de xwu limneno, biz şona vuna Helîça min, Belîça min. Ma şima şiya çeraya. Şit kerdo çiconê xwu. Bêr borî şî. Hînî cinawir vun temom, vun ebûnder bîyo. Ew hînî biz şona, cinawir yew zemû ra pey şono. Vun Elîça min, Belîça min. Ma şima şiya çeraya. Şit kerdo çiconê xwu. Bêr borî şî. Bizêk vun ney, ina may ma nîya. Veng may ma barî yo, ey to qalin o vun. Cinawir şon şono kergo hete. Hak tira wen. Dîk dima non non non. Cinawir zor xelesin dîk dima. Hînî ay hakî weno, şono. Yewna vuno, Helîça min, Belîça min. Ma şima şiya çeraya. Şit kerdo çiconê xwu. Bîr bûr şî. Bizêk vun o zaman ningonê xwu ma nawne. Ningonê xwu bin çira bide nawneno ki leymînî, pîsî. Mes bîle nêşona het, ehendike pîsî. Ew hînî vun ney, vun ti may ma nî. May ma rind a, ti pîsî, bebe ning to sîyay vun. Ningî may ma sipî. Şon ayre ra ariş tira weno, ningonê xwu saweno, şon ningonê xwu bi dest nawneno, vun heh may ma omeye. Ber akenî cinawir. Cinawir aye gên destê xwu, aye gên destê xwu. Yew loqme di wirdîn war keno. Ew fekê xwu lêsen şono bin dar. Ma yena, vuna Elîça min, Belîça min. Ma şima şiya çeraya. Şit kerdo çiconê xwu. Bêr bûr şî. Vendona, vendona, bizêk çinî. Şona qul zere, bizêk nasenî. Şona teber vuna Elîça min, Belîça min. Geyrena, geyrena, geyrena. Eke cinawir ha bin dar de keyf keno. Raw kueno, pizê xwu vilêneno. Zona yo. Şona vuna cinawir to Elîça min, Belîça min dî? Vun ne, vun mi nîdî. Zono ki ya yo. Şon vuna ma şin şer'et. Şonî, şu xezala vunî, vun temom, meşt bîrî. Şonî cinawir fisonê xwu beno, bizî zî mastê xwu bena şonî. Wera didûnûn cinawirî kaş kenî, qoçûn biz têş kenî. Ew şonî vun şima yeqe dawa vecî. Şer'et de zî heme heywo esto. Biz esta, mişna esta, mar esto, kulbişik esto, fisfiso esto, kesa esta, mijlewr esta, heme heywo esto. Ew şûn yin hazir kena, heywo têdîn hazir keno. Şûn dawa vecên, vecên, vecenî. Biz qoçû piro kena. Elîç û Belîç vir bên. Yew vir bên ay destî ya, yew vir bên ay destî ya. Vun şima se şî, vun ma şî key xalî. Vun şima se ke, vun ma baxula in pepu feşa, in pepu feşa pe. Ina estanika ma zî ta qedîyayî, xwu ra weş bewnî, ma şima yewna pawey.